Nú eigum við að reikna út ákveðu fylgisins, stór omega, sem hefur tálkana x er 2x og aftari tálkurinn er gefin með stökum sem eru liðastæðir. Og við eigum að nota liðunarreglu og síðan þáttunarreglu. Og byrjum þá bara beint, laust. Og tek ákveðu af stór omega og nú ætli nota liðunarregluna bara beint þá skrifa ég fyrri dálk og að taka þessi hérna tvö saman og síðan fyrri dálk og þannig hérna dálk saman það liðunarreglan þannig að Ég get myndað summu tveggja ákveða, x í öðru, 2x, e í veldinu 3x, 3 sinnum e í veldinu 3x. Og ég búið með þessa 2. Og svo það x í veldinu 2, 2x, svo fá við x í öðru og 2x og nú veit ég að þetta verður 0 af því að dálkarnir hér eru nokkuð eins Og það líka 0 ef að þessi væri eitthvað, ef annar væri heilt margfaldið á hinum. Svona. Og þannig að ég get einbytt mér bara fyrir ákveðinni. Og nú hefur nota þáttunarreglu að beðið það. Og hér e í veldinu 3x, ég get ekki það út fyrir ákveðu, og hér x og hér x, ég get ekki það út fyrir ákveðu. En ég get ekki x, hérðan já, og e í veldinu 3x, úr þessum dálki. Þá bara eftir x hér. Og tvistur, einn og þristur. Og þá fæ ég að skrifa hérna, þetta verður 0. Þá fæ ég 3x mínus 2. X sem í veldinu 3x og hitt. Það 3x mínus 2. Svona. Hvernig er sniðut að nota liðunarreglu fyrir ákveður? Stöttum bara hérna. Stöttum það. Ef ég á að reikna ákveðu fylgis sem lítið svona út, segjum 3000, 41, 2000, 27, Og hérna ég kannski með 3000 og 40 og hérna ég með 2028. Og í staðinn fyrir að reikna beint, þá get ég tekið eitt skref og skrifað allt í lagi 3041. Og þessi hérna að tala, hún 3041 mínus 1. Og hérna 2027 og þetta 2027 plus 1, þessi hérna að tala. Og þá get ég notað liðunarreglu, skrifa
3041 2027 3041 2027 plus 3041 2027 mínus 1 plus 1 og nú sé ég að þessi tálkur hérna er alveg eins og þessi tálkur þannig ákveðan verið 0 bara myndi þetta margfaldi nei, hér fæ ég eitthvað sem mjög auðvelt að reikna hér fæ ég 3041 sinnum 1 mínus 2027 þannig að þetta verður bara 3041 plus 2027 en það fá 8 hérna 6 0 5 þetta eru þetta talsett léttara heldur en að fara margvalda hér saman stóra tölur